Aswk kolok khai kai porjonto net slow ek si. Agi i nukhung twi kat bara sa, hwnkhe watwi rok phaikha hwnkhe sibra painai, haino hai sitra rok wngwi thangkha. Babu nogo thanai hinwi mama no rang rwkha, rang rwmani sini ani bahai khe mwsajak. Bagan rao kosthomo, rubber sheet bo phere wngkhe. Hello everyone, lamsuko norokno haino hai teisa ani YouTube channel o babu phaijak naidi. Mamam bai balaijak. Belai kheno tongthokjago mamam bo, mane bini buju bujui phaikai nogo to buju bujui bai thwngwno hwnkhe oyangni ama babu phai thangkhe bo tei khusi wngwi thango. Aswk khe misuk bo mamam aswk kheno borok kwtal kwtal nukha hwnkhe aswk kheno misuk wngo mane daiti mili thango do. Waisa chwng Tulamora thamani si masa wanjwkma buri kakha. Kamani si bo sida yang achukjak si ang bai wanjwkmani kwcharo phainai achuganai tei wanjwkma bai bai lwngnani bagwi bo. Ei bwsakro romsi romsi yong twi wngkhe ang bo wansukok bai sai rwkha ta, bo misinani bagwi si, nono hai khe romo hinwi, o hai de hinwi wanjwkma bo mamam no ma bamkha. Mama, o mama nwng? Nwng ani mama ma chang doi? Baba halai miya phaio, kaisa samung nangwi phaimani hwnkhe, babuno muya rok tanwi rohorkha, tini thangnai tei mamani bagwi kwtwi rok twkha, phaikhe to tabuk sukni maya kwtwi rok ma twnai, agi khai ano maya, tabuk khe ano maya nangya. Tabuk le wifi rok najak guys, haini bagwi chaitogwi tongo daily video rwnani bagwi. Tamo hwnkhe sudu time se kisa maya wngwi thango chwrai tongmani bagwi. Khe nok rok kisa kam tuk tak tangmani bagwi kisa time maya wngwi thango edit rok khainani bagwi. Haphano chaitoknai daily video rwnani iko nok ha. O yang tiya. Iswk wa kolokma khai kai si tobo aswk khai net maya guys. Aswk kolok khai kai porjonto net slow ekdom upload ni ekdom slow tei si kolokma kainai po. Tini i dewal rokno lepe pai rwkha, watwi phaiwi do haphano lepe rwkha. Agi khe i nukhung kwtal bumani si. Agi i nukhung twi kat bara sa hwnkhe watwi rok phaikha hwnkhe sibra painai, haino hai sitra rok wngwi thangkha khe nukhung kwtal bukha hwnkhe twi kat bo kolok khai rwkha haini bagwi nai, watwi phaiphano sibra ya tabuk hwnkhe watwi bisingo no ang bo lepai rwkha phung digi hwnkhe tabuk khe to sarik time wngwi tongo hwnkhe kisa sai tongwi tongo tabuk hwnkhe mama ni juta hi tongma bai sukjaknai se. Ha? Babu nogo thanai hinwi mama no rang rwkha, rang rwmani sini ani bahai khe mwsajak. Bwswk mankha rang? Bwswk mankha? 20 taka? Babu khe nogo thana ready wngjak. Nangya, nangya. Dodi. Mama mpha halai baba no chini lampra jora rinai, chini ayang Monderani gari phaijak, hwnkhe orono thanai gas na phai uphile chini gorji o, khe mama mpha halai rinai. Yang tei masa khe rang manwi se mwsajak. Tata hindi mama. Tata. Bahai khe mwsa? Bahai khe mwsa? Tabuk lai chwng buma bwsa do, iko naidi, buma bwsa. Current rwjayani bai andar khe kakha. Buphani omo bisma kaphigwi tongo. Bupha sao chwng buma bwsa milogwi se 50 kg kaya pho. Sajwkni obosta. Bisma sajak hwnwi bisma kaphigwi tongo. Saichung kosto hwnkhe ba bagan rao kosto mo, Rubber seat bo phere o hwnkhe bo bisma sajago ta. Obo tma? Ha? Thaichuk common. Yang nai khole? Obo tma? Tma obo? Swngle? Papa no swngle? Papa, mo tma hwnle? Mama, papa. Ah, papa. Tma sadi babo no? Thaichuk common. Thaichuk common. Tma hin? Thaichuk common. Tma bo? Thaichuk common. Meme. Tma sagra di hwnkhe bo meme. Thaichuk common di. Mamno? Obo tma? Thaichuk common. Tma bo? Common. Tabuk lai hor bajio 8:30. Hor bajio 8:30. Hwnkhe nogo khe borok kwrwi, babu, hwnkhe chwng mama bai masangnai. Aswk se babu bo thuna thangkha, hwnkhe mama bo thujak, ama bo nogo kwrwi, tei mama phaikhe duty thangjak. Hwnkhe siring siring wifi tongmani bagwi se mobile rok naiwi time pass khai tongmani do. Wifi kwrwi hwnkhe ang bo thujak wngkha mun tabuk. Hwnkhe sara din tini watwi phaikha, tabukbo watwi phai tongo. Kintu fan khe lakokjak, eko naidi. Fan mwthak khe mama bachai painai haini bagwi nai. Jesa watwi phano fan ma rwo, tamoni hwnkhe do omo hai watwi wngkhe ang belai khe chajakgo. Mane kunu pherang kwrwi, nokbar kwrwi, sudu watwi simi kwlaio. So, tinini ani vlog amsuk jora no wngnai guys, norok bai malainai ang tei kaisa kwtal video o. Kha khaio norok ani vlog no naithok jakha hinwi, naithok jakha kisa ano like, comment tei ano subscribe khai rwdi guys. So, malainai norok bai next vlog o. So, jotono tata.